Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Эфире я «Литературни ГӀалгӀайче» яха передача. Ах бӀаь шу совгӀа ха я, шоай мехках баьха низагӀа вайнах Сибрех бахийта. Уж Ӏаьржа шераш цӀаккха дицлургдац вайна, къаьстта боккхагӀчарна. Дицдала йиш яц, хӀана аьлча Ӏаламате доккха Ӏазап, бала лайра вай къамо Казахстане а, Киргизе а даьккхача 13 шера. Из ха дагаух вайна 23-гӀа февраль гаргга ме кхоачаш. Цу хьакъехьа лаьца къамаьл хилар са цӀихезача йоазонхочунца Плиев Мухьаммад-СаӀидаца. Мухьаммад-СаӀид, «Балан ди» яха стихашца язъеш хьа роман йийшай аз, газета тӀара йоаллаш, иштта укхаза редакце енача хана, цун, из язъяра бахьан цхьа доацаш хинна мишта хургда, хьона дагайоахаргья-кх из ха, из денош, шераш. Дика дагадоагӀа. Дага хӀана доагӀац из, вай цӀагӀара арадоахача хана со ворхӀ класс яьккха вар. ТӀаккха озараш Ӏояха эшелонаш цхьацца йолча моттиге вӀашагӀкхийттача, дий хьона, 15-16 хулар уж, сахьаташ доахаш латтар, наӀараш хьа ца еллаш. Байна нах дӀа ца бохкийтача моттигаш нийслора. Денна бер дӀадоллача, из дӀа ца долийташ лайла, цхьан эпсаро цу кхалсага еттача метте салтечо ший бе йолаш йола автомат теха, из эпсар Ӏоавелла, шийна автомат теха моттиг хилар цхьан станце. Тха эшелон дацар из, кхыча эшелон тӀа хилар из. Хетаргахьа, цунна эхь хетар-кх ше советски салте иззал Ӏазап тӀаоттадаь, бера, кхалсага, адамашта из Ӏазап тӀаэттача хана, цу ший бер дӀадолла ца юташ, цу кхалсагах, дий хьона, эхь хеташ, адамех эхь хеташ хинна хургдар-кх из, иштта моттигаш хилар. Ӏоматте Ӏокхаьчача хана чӀоагӀа халонаш тӀакхаьчар адамашта. Тхо виъ кӀаьнк вар къаьстта. Эбарг-Юртарча хьарара доал дора тхо. Тхоца вар вай цхьан хана «Терек» яхача команда вратарь хинна Халухоев Дауд вар тхоца. Тха юртара ЖӀе воӀ Юси вар, Ӏажкъонгий. Са даь-даь веший воӀ, ГӀойсолт-Хьажий Ӏусмана воӀ ГӀапур а вар. Йо, шерашца дӀадугаш дар тхо. Шерашца инкал йоаллаш, хулар соаллаш юха. ВаллахӀи, Ӏоховш вацар казах. Массахана юхьлаьца водар. ХӀама дуача хана ший тӀорме хьаийце, ваха-вахе, дӀа юстара ваьле, тхогахьа букъ болаш Ӏохай, тхогахьа юхахьежаш дуар хӀама. Тхона мича хов цо фу леладу. Юха тӀабохаш бола гӀирс во ма барий тха. Юха аз аьлар: «Даьра кӀантий, укх хьале вай дӀахо долхе, вай укх сахьате гӀора даь довргда укх тӀа, деций хьона, вай гӀаш ца доале мегаргдац вайна». Цигара гӀаш ваьнна виъ, деций хьона, гӀаш доладелар тхо. Хетаргахьа, 70 километр, 60 километр иштта никъ баь ха яр из оаха. Юха Малая Чироковке, Большая Чироковке яхаш, дий хьона, юрташ яр Убаганский районе. Малая область. Кустанайской области. Юха цу Большая Чироковкера тхо дӀатӀехдаьнначул тӀехьагӀа, Малая Чироковкера тӀехдаьлча цхьа юрт яр-кх из, дий хьона. Ну, кӀезига-дукха кхетам бар са, бакъдар аьлча. ДӀатӀахьежача, гӀирсага хьежача, хьежжа ма хулий, чура дар дукхагӀча хьале. Юха, дий хьона, аз аьлар: «Цу Дала мукъ лой, цу дӀадахача цӀагӀа чугӀоргда-кх вай». Цу юрта эггара доккхагӀа дола цӀа дар из, ираз тӀатеха, дий хьона, боккха тхов болаш. Юха тхо дӀадаха дӀачудаьлча, цу чу цхьа йоккха саг, воккха саг дар, цига цар хьоашал денна хиннаяр из, йоӀ яр, ши бер долаш. Юха хабар дӀадувцаш, хьадувцаш, дий хьона, йихира воккхача саго аьлар: «Мы, хлопцы, голодные», — аьлар. Украинцаш бар уж, 25-гӀча шера, 25-летники яхаш, хьона шоана казахаш ба уж бувцаш, цу хана болх баь нах бар уж, Украинера хьабахкийта нах. Хетаргахьа, дика бахаш хинна нах бар, хӀана аьлча персиани кӀувсаш дар цу цӀагӀа дукха, ялх кӀувс бар цар хьалтеха, Ӏобилла, иштта цунах хайра сона уж бахаш нах хиннаб. Юха цу бус, деций хьона, хӀама додаь, йола кӀал а йилла, кӀувс тӀа а тесса, цу тӀа кӀувс тӀа а билла Ӏодувшадир тхо. Ӏуйранна тхо хьагӀийттача, тха гӀирс тоабаь бар. Эггара хьалха со сомаваьлар, Ӏуйранна малх лакхбенна чухьежаш бар цу хана, март бутт ба из. ТӀаккха когаш тӀа ког баьккха вагӀар-кх со. Корта дӀа-хьа эга безаш, корта дӀа-хьа эга безаш. «А шо нам говорили, а шо нам говорили?» — аьнна, аьлар, дий хьона. Тхога фу дувцар, тхога фу дувцар? ТӀаккха цо шозза-кхозза аьлча, цун теркам тӀа а баха, аз аьлар, гӀазкхий Ӏаьдалах: «Даьда, — аьлар аз, — фу йоахар шуга, фу дувцар шуга?» — аьлар аз. «ХӀе, — аьнна, аьлар, — Тхога-м цӀимел нах боагӀа ма йоахарий, адамаш дуа нах боагӀа ма йоахарий. Уж чу болаш ниӀ дӀакъайле Ӏо ма дувш ма йоахарий, чу ма бита ма йоахарий. Иштта ма дий, иштта ма дий, шо-м тха дар санна ца биташ долаш, хьабувцаш эрсий мотт болаш, хоза бераш ма дий, аьлар цо. ВаллахӀи, дицлац сона из. Юха цигара Ӏуйрийна хӀама де, тхо долхаш йоккха ведар кортоле чу а ена. Цу хана ераш ведараш хӀанз ма яц, 12 литр, 15 литр чуйодаш ведараш яр из, кхехка кортолаш чу а ена. Уж кортолаш чу йохкаенна, аьлар тхога, киса чу а йохка кортолаш ена, аьлар. ТӀаккха тхона, деций хьона, цхьа эхь хийтар тхона, цар даь гӀулакх тхоашта, деций хьона, цар да а ма, аз дӀаьха даь дувцац, аз лоаца дувц. Шоана хац, аьнна, аьлар, укхаза дар. Укхаза наькъа тӀа дӀаболхаш нах болча моттигашка, аьнна, аьлар, столове юхе, дий хьона, немций, дий хьона, цигара кортоле чӀораш лаьхьа еча метте байна ухкаш дукха ба, аьнна, аьлар, хӀанз а тӀехьа бовш латташ ба, аьнна, аьлар, хӀанз шо дӀадолхе столове юхе гора а этта, биа когара текха а текхаш, кортоле чӀораш цигара гулъеш гургба шо, аьнна, аьлар. Ша дӀакхаьчача метташка ча да, аьнна, аьлар, цӀи хьалъийза, оаш дӀачуеллача етта-етта юаргья оаш, уж кортоле ведар чуеллар аз тхона. Сона из тӀехьагӀа мара ханзар, цу хана цу кортоле мах хиннабар хьона 150 тума ша. Иштта моттигаш яр, адамашта бала чӀоагӀа кхаьчар тӀа, ЧӀабурлой болаш моттиг яр тхо кхаьчар. Ӏуйранна денз сарралца царна заявленеш язъеш, царна хьалха ваьнна лелар со, ГӀапури. Вож ши кӀаьнк-м шоаш вар. Уж хьалха цӀа а бахар, цӀа бахар аьлча, шоай дезалех дӀакхийтар. Довра адамаш. ЦӀагӀара ӀобоагӀаш хӀама ена яцар. Цигара Ӏобаьхкача наха Ӏоденар дукхагӀча даькъе докъа даь дулх е, кӀезига кхеж е, ну, 5 кила, 10 кила халал, е цу хулар, е кхарза хьашкаш хулар, кхы ялат дена дацар цигара. Ӏазап эттар адамашта. Из деррига Ӏазап тӀа латташ а, юха коменданташ лоаттадаь, цу хана, деций хьона, чекисташ, аьле оалар царех, чекисташ ма аргдацар аз царех, обер-фашисташ аргдар аз царех. ХӀанз пенсеш а еш багӀаш ба уж нах, деций хьона, доккхий гӀулакхаш кара даьлча санна, дий хьона, орденаш Ӏоэхка. Ну, сона хетаргахьа, дий хьона, ди доагӀаргда царгара, дий хьона, барт хоттаргболаш. Оаш фу леладаьд, хӀана лоаттабаьб оаш адамаш, деций хьона, къовсам аьнна. Из тхьовра аз вийца салти вайрий хьо? Из мо шийна бӀаргадайча цу лоалан даь веннав из салти шийна а теха. Из эпсар ве а вий. Иштта хӀамаш да, доккхий хӀамаш да адамашта тӀакхаьчар. Иштта хӀамаш да. ТӀаккха романа тӀа аз дувцар из да-кх деррига. Адамаш лайна бала е, адамашта тӀалаьтта харцо е, это, адамаш, деций хьона, ца хеза тайпа хӀама да адамаш, нохчашта, гӀалгӀашта тӀа. Иззал бала воаш лайча, тахан вож малашд, вож лайнар фуд, вай селхане бӀаргагуш вай ца хуле, вайна е таханен мах бе ховргдац, е кхоанен мах бе ховргдац. Е вай тӀаккха нах дац, сога хаьттача. Цхьан юрта нийсделар тхо казахий. ЗӀамига юрт яр из, дий хьона, цхьа ткъаь мара цӀа доацаш. Михайловский, деций хьона, Ӏодахийтача хана да из, дий хьона, Кустанайской области, со цу хана, дий хьона, Трактовый яхаш, деций хьона, юрт вар. Цу юртара хьу яьнна дахийтар тхо, деций хьона, цу Михайловский, деций хьона, хьунагӀа. Гаьна моттиг яр из тхо дахар. Цига, деций хьона, тхо дахача, цу юрта, деций хьона, чакхдаьнна, тхо цӀадоагӀаш хайра тхона из. Цхьа гӀалгӀай дезал нийсбенна хиннаб цу юрта. Ялх бер я, даи нани я. Шоай даа хӀама кхоачашденначул тӀехьагӀа, арабаьнна, деций хьона, сагӀа ца дехаш, председатель волча метте, баскхарма оалар цар, из волча метте баха, деций хьона, цунгара хӀама ца дехаш, кораши, наӀараши, Ӏаьржа хӀамаш къайла, эхка, деций хьона, Ӏаьржа занавесаш эхка, деций хьона, дӀа а къайла, цу чу, деций хьона, ниӀ дӀа а къайла, дий хьона, уж ялх бери даи нанеи деннад укх юрта, аьнна, аьлар тхога цхьан казашка, деций хьона. Иштта моттигаш хиннай. Карабалте яхача метте Фрунзе, деций хьона, бархӀ бери даи нанеи дала денна, тхов ӀотӀакхийтта, жӀалеши цискаши, деций хьона, уж дакъий дуа а дуаш, дий хьона, жӀалеш Ӏуша а Ӏуша, маьженаш хьахеде, маьженаш дӀааракхухьаш моттигаш хиннай. Сайпудди яхаш ва Ларсанов, деций хьона, укх радио болх баь а ва, со цар диктор хинна а ва, сай бӀаргашта бӀаргадайнад сона яхаш, вийлхар из Сайпудди. Уж маьженаш цар хьакхухьаш цар юаш. Иштта хӀамаш эттад вайна тӀа. Сталински режимо вайна оттадаьр да-кх деррига. Да, цу хана чӀоагӀа ма хиннадий из, укх чу бисачарех, дий хьона, бере, дий хьона, царех саг вийча, дий хьона, маьже я, е корта ба, е кулг да яхаш моттигаш ма хиннай. Цунца дувзаденна ма хиннадий, деций хьона, Хучубаров Ахьмад яхаш, укх лоам чу виса-виса, дов деш, деций хьона, е моттиг, деций хьона, лораеш, гӀалгӀай лоамаш лорадеш лийнаш цо, боабе, дий хьона, воккха саг е кӀаьнк вийна, цар кортош доахаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа цига из доладаьдий цо, из деррига, деций хьона, ше мел даь долаш дола гӀулакх.